Luc, pennod 15, adnod 11 i 24, y mab a Fradlon. Roedd yno ddyn ac roedd ganddo 2 fab. Medda'r mab iengaf iddo, Dad, dwi eisiau fy hanner I o dy ystad. Felly dyma'r tad yn rhannu popeth roedd ganddo rhwng y 2 fab. Dyma'r mab iengaf yn gwerthu y cwbl ac yn gadael ei gartref ac yn teithio i'w wlad bell. Yno, gwastraffodd ei arian I gyd, prynodd ddillad anhygoel o ddrud ac arbartion gwyllt ar fwyd a diod a ffrindiau newydd. Ond ar ôl iddo wario pob ceiniog, diflannodd y ffrindiau a bu newyn difrifol drwy'r wlad. Roedd y bachgen yn llwgu, ond fe berswadiodd rhywun I roi gwaith iddo I ofalu am y moch yn y cae. Aeth pethau mor ddrwg nes iddo deimlo bod eisiau bwyta bwyd y moch. Ond doedd neb yn cynnig hyd yn oed hynny iddo. Daeth I feddwl am ei dad. Beth ydw i'n neud yma? Mae dad yn cyflogi gweithwyr ac mae ganddyn nhw ddigonedd y fwyd. Fe a fi adre at dad a dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw yn fab I ti ddim mwy. Gad I mi fod yn un o'r gweithwyr sy'n cael ei gyflogi ganddo't. Gwelodd ei dad yn dod pan oedd e dal yn bell I ffwrdd. Rhedodd ei dad ato, llawn cynnwrf a'i gofleidio llawn llawenydd a chariad. Dyma'r mab yn dweud wrtho, Dad, dwi wedi pechu yn erbyn Duw ac yn derbyn di. Dwi ddim yn heiddi cael fy ngalw'n fab I ti mwyach. Medda'r tad wrth y gweision, Brysiwch, ewch I nôl dillad newydd iddo i'w wisgo. Ewch I baratoi y bwyd orau oherwydd rydym am ddathlu. Gadewch I ni wledda a llawenhau oherwydd roedd hwn, fy mab, wedi marw a daeth yn fyw eto. Yr oedd ar goll a chafwyd y hyd iddo.